Pasun mana pasnya pasun. Nah, jadi dia kitabnya supaya pasal-pasal. Tujuannya naon supaya tidak jenuh. Kayak subjudul gitu kan. Nah, tiap-tiap ini bab naon gitu. Supaya itu jenuh aja. Niat di hari ta'allum. Nah, masalah niat. Karena belajar itu ibadah. Perintah Allah ya ibadah berarti. Ibadah butuh niat, butuh motivasi, butuh dorongan yang menyebabkan orang jadi hayang, jadi daek. Niat allati hasolat fi hali ta'allum yang kita hasilkan ketika orang belajar. La budda minan niyat fi zamani ta'allumil ilmi. Teu meunang henteu, teu meunang henteu kudu boga niat ketika belajar ilmu. Motivasi mengadang niatkeun dina hate. Hiyal aslu sebab niat eta asal. Dijamil awal seluruh pekerjaan harus diniati. Innamal a'malu binniyat. Maksudatun bizat au ghairu maksudatin. Baik dimaksud dengan zatnya ataupun tidak. Illa annaha ju'ilat fardhon fil ibadah. Wal maksudah wa sunnatun fi ghairiha. Hanya saja niat eta lamun dina ibadah mahdhoh mah dijadikeun syarat fardu termasuk wudu, salat. Dimaksud. Wal maksudah jangan dimaksud. Mun dina selain eta mah sunnah hukumna. Selain ibadah mahdhoh gitu, nu guer mahdhoh. Guer mahdhoh eta anu kadang sepatah sosial gitu. Sehari-hari kadang-kadang katempona lain ibadah, tapi yang mun diniatan ibadah jadi ibadah. Asal itu hal yang tidak dilarang oleh Allah. Namun di dinya mah sunnah diniatan. Liqauli sallallahu alaihi Nabi ngadawu innamal a'malu binniyat. Ay sihhatul a'mal binniyat ala madzhab Syafi'i. Maksudna pastina sahna amal eta ku niat di dalam mazhab Imam Syafi'i. Salat, wudu, puasa, zakat, haji dan lain-lain itu dengan niat bisa dikategorikan sah dengan niat. Wa hukimal amal minas sawab wal jaza bin niyat ala madhabi Abi Hanifah. Cek Imam Abu Hanifah amal-amal itu harus diniatan supaya aya pahalaan, aya balesan, lain supaya sah lain. Artinya cek Abu Hanifah mah sah. Karena yang niat kita ngalaudu. Ngan teu sampurna teh maksudna moal meunang ganjaran khusus ngalaudu. Ganjaran secara umum bae teh kahadean gitu. Jadi Imam Abu Hanifah. Tapi sama sah. Gitu. Cuman kalau mau sempurna sehingga punya ganjaran khusus yang terkait ibadah tersebut harus dengan niat. Kayak cik Imam Syafi'i mah yang gitu. Desa gitu. Itu sama itu mulai. Hadis anu masyhur innamal a'malu binniyat. Yang menjadi patokan di madzhab Imam Syafi'i sehingga bahwa ibadah itu harus dengan niat. Makanya cabang-cabangna dina hadis innamal a'malu binniyat teh jadikeun kaidah-kaidah ulama khususnya dina fikih dina madzhab Imam Syafi'i. Al yakin la yuzalu bisyak. Yakin tidak bisa dihilangkan oleh keraguan-raguan. Eta sebenarnya karena niat. Karena masalah perniatan. Yang yakin, ragu itu pegawaian hati, sarwanya pegawaian niat. Jadi segala sesuatu itu harus diniati, khususnya ibadah mahdhoh supaya sah. Jadi rukun di ibadah mahdhoh mah. Tapi lamun ibadah guer mahdhoh eta sunnah. Kam min amalin yatasawwaru bi surati amali dunya wa yasiru bi husni niyyah min a'malil akhirah. Karena ada satu hadis Nabi mengatakan, berapa banyak amal-amal anu kasat mata katempona amal dunia. Kasat mata mah. Yutasawwaru bi surati amali dunia yang gambaran rupanya seperti gambaran amal dunia yang tidak akan mendapatkan pahala di akhirat. Kasat mata nama. Tapi bisa wayasiru bi husni niyyah min amalil akhirah. Dengan adanya niat menjadi amal akhirat nu bakal aya ganjaran kepanggih di akhirat. Macam mana orang gawe dahar, minum, HS, ternyata sepertinya pekerjaan dunia. Beres imah, gitu kan? Ngepel nyapu itu sepertinya hal dunia yang pahalanya nggak akan ketemu di akhirat. Tapi karena ayah niat, ya, karena ayah niat ibadah, maka engke jadi amal akhirat seperti makan, minum, tidur.
Paina surataha gambaran eta teh kabeh suratu awalnya pagawean dunia eta teh. Dahar, nginum, hees. Tapi wayasiru kullun minhuma bimuqaranati husni niyat min a'malil akhirah. Bisa menjadi amal akhirat ku bagusna niat dibarengkeun ku niat nu bagus dina ngagaweanna teh. Gusti kula ieu dahar misalkan dahar ieu kal ukli matalan ila qasoda bil akli at-taqawi bil ibadah yasiru min amalil akhirah. Niat udah dahar tapi niatna ambeh kuat ibadah atau jadi ngeurang pahala dahar kudu diniatan di HP. ambeh jadi pahala daharna teh. Minum, tidur, diniatan sare Gusti kula sare sebab kula memenuhi hakna mata teh kudu aya istirahatna. Kudu boga motivasi eta dina hate kitu. Niat. Yang kayak saya sekedar blok kayak gitu bang. Kayak kesadaran diri. Gitu. Saya ini tidur buat apa? Itu yang jadi menjadikan amal dunia itu jadi amal akhirat. Kayak ganjarannya kayak molor gitu. Dahar nyiuman lah gampang gawe. Mesti niat ibadah pula. Ikhtiar. Gitu. Duit mah bonus. Tapi untuk menang bonus kurang bung. Niatkan. Karuan ngomong ngaji mah. Niatkan guys. Niatkan cek wari. Gusti hanya jadi santri sama hirup. Ambeh maut dalam keadaan menuntut ilmu. Tentunya saja menuntut ilmu. Sahid. Cek Allah. Ya berapa yang yang bagus niatnya tuh udah bagus. Apapun hal-hal sifatnya duniawi kelihatannya ketempona ku kasat mata, tapi lamun diniatan niat yang baik bisa menjadi ibadah, ketemu ganjaran di akhirat. Aku jelema ari ngarti mah molor mana pahala. Komo salatna. Hees lah. Daharna ngiumna udah sekedar dahar. Sekedar nyebutkeun doang. Jadi kula dahar atuh hayang bisa kuat ibadah supaya sadar yang kula teh makhluk lemah butuh karena sakadang sangu padahal ada sangu nang ngelak urang padahal ngelak jelema gitu nyudukun kelemahan kan sebenarnya orang yang apa pintar gitu dina ngulik ilmu hakikat kos gitu teh diteangan jadi timbul kesadaran bahwa lemah jadi untuk apa kita sombong eleh keneh tidak sangu leuleus ternyata orang teh butuh gitu. Namun kasanggu be orang butuh tuh kamu ke Allah lu gede dia butuh jamun ngadang sangu leuleus gitu. Ngajang geus kupat tilu mangkok nggak guna candahar untuk seperti itu tah bari aya kesadaran kadinya eta eta nu nyieun aya pahalana teh eta lain daharna doang aya dahar doang mah tuh niatan nu nyieun biasa bah di pagawean dunia ya emang aja tapi berdasarkan kesadaran dijadikan itu diniatkan dengan baik sehingga menjadi amal ibadah buat teuing wallahu a'lam nuku Allah direken ku yang daharna salatna masih acak-acakan tapi daharna ku yang direken terus orang ada yang cari ceramah Habib Mikti ya sang sekadang sangu saremeh gitu dilalaurat sebab berapa orang yang pihak yang digerakkan oleh Allah untuk menciptakan satu butir nasi dimulai Jokowi nanepikeun ka paling handap digerakkan ke Allah terus tukang parkirna kurirna distributorna produsenna menterina kadin presiden gubernur sabaraha jelema eta untuk menghasilkan satu butir sangu sehingga nyampak dina piring urang aya sehingga syukuranna dia bau sagede butir sangu syukuranna pohara lamun teu diatur ku Allah moal aya teh kau sapiring mah sabiji ge moal jadi dahar teh dampakna gede gitu karena keimanan dahar karena dahar eta nyieun pahalana gede teh kos itu nek kos kitu mah mikir kos itu mah insyaallah moal tangkata bismillah dahar moal ya dahar geus ingat Allah kalau aku tadi sebut bismillah yo pak ke sebelah kanan waduh itu bismillah
Sebaliknya kam min amalin yutasawwaru bisurati amal akhirah summa yasiru min amalid dunia bisu'in niyyah. Tidak sedikit banyak amal-amal kasat mata seperti amal akhirat gambaran nama rupa nama, tapi menjadi amal dunia karena jorek niat seperti jelema ngamal sedekah itu kan amal dunia amal akhirat, tapi karena yang kasebut oh jadi amal dunia udah nana kan. Bicara pahala tidak ada, bicara manfaat mah ya, bicara pahala tidak ada. Sholat yang kalem gitu, puasa ngaji naon lah pokoknya nu katempona amalna amal akhirat tapi punya tujuan untuk hal-hal duniawi hayang kalem misalkan ya, hayang kasebut hayang kadenge ku batur ya. Ameh fajar kitu misalkan ya. Nah, eta amalnya amal akhirat tapi menjadi amal dunia sebab gorengna niat. Kebalikan daripada nu tadi. Terus kumaha nu belajar niatna kumaha yang bagi ayanu yal muta'allim. Penting, perlu, wajib jelema nu keur nuntut ilmu eta bitolabil ilmi ridallah hiji niat pertama dan paling utama hayang menang ridho Allah eta. Pertama dan paling utama niatna eta. Hayang motivasi kadinya urang ngaji teh eta hayang eta. Hayang ridho Allah eta nu pertama jeung paling utama. Jadi kudu buka maksud dengan belajarnya itu atau dengan mengajarnya itu sebenarnya naon baik ya kehadiran eta lain kan karena masalah belajar. Maka orang yang sedang menuntut ilmu niatkan itu pertama dan paling utama ingin menggapai ridho Allah. Kaduana wadarul akhirat hayang di akhirat senang, hayang surga gitu. Kedua derajat eta. Wa izalatal jahli an nafsihi katilu menghilangkan kebodohan. Katilu menghilangkan kebodohan. Niatna. Wa ansa iril juhal dan ingin menghilangkan kebodohan orang lain. Benar, magahkeun. Atau menjadi tukang magahan atau teu niat kos kitu. Karena henteu kudu jadi kiai atau guru ngaji tukang ngaji. Eta anak magahan mikiran tetangga. Pamajikan kudu boga niat eta. Dan orang lain dek cita-cita jadi kiai misalkan, lain dek boga santri atau boga anak murid deui tetep kudu diniatan menghilangkan kebodohan diri sendiri dan kebodohan orang lain. Jangan lain dek tujuan untuk nyin pesantren atau neruskeun kolot no di urang lain turunan kiai turunan walaka hejo. Tetep kudu boga sebab kadang-kadang orang bisa jadi hilang kebodohannya karena orang ngaji nyana nempo orang terus akhirnya kami tak seru kan kita jadi sebab wasilah dia jadi bisa kita untuk kudu magahan menuju orang yang mau magahan lagi lain tetap ker belajar mah kudu niat eta wa hiya adin jeung niat ngahirupkeun agama jadi agama teh hirup usaha tuh jelema pintar jelema bodoh mah baru ngahirupkeun agama nyana ge bangke hirup. Nah, kudu aya memang lagi, lamun teu kudu aya mending kodaran Gusti nyebet-nyebet dunia wae. Sebenarnya kudu aya, memang kudu aya. Nggak akan ada orang pintar kalau nggak ada orang bodoh. Mau jadi mana pintar asal nggak bodoh. Nah, itu kan agama, ini niat eta. Wajib kaul Islam dan melanggengkan Islam. Soal Islam ayat terus sudah gitu. Sebab naon? Fa inna baqal Islam bil ilmi. Islam itu bisa tetap berdiri tegak dengan ilmu, lain dengan semangat. Wah, di mana-mana bela Islam mengaji itu. Nggak bela agama mengaji. Islam itu akan hidup dengan ilmu, bukan dengan semangat doang. Semangat membela agama bagus, giroh itu tinggi bagus. Barengan ku ilmu. Ilmuwan mah kan sholat ya bakal ayat terus disebut sesuai dengan ilmu. Tidak bisa disebut sholat kalau tidak sesuai. Kesolatan tinggalan. Asa sholat para lain melestarikan agama itu dengan ilmu ya, bela agama terkait agama itu pakai ilmu lain ku kahayang doang lain kita lihat nak jadi hayang ridha Allah itu paling penting kedua hayang senang di akhirat yang surga ketilu menghilangkan kebodohan diri sendiri dan orang lain
Kaopat menghidupkan agama. Kalima melestarikan Islam. Sebab Islam akan lestari dengan ilmu. Dibela tapi tema ke ilmu. Nu ujung bea. Kayak so. Timbulnya perpecahan di lemah pasea. Iya pak itu pak. Bea. Nggak sih. Ilmu. Wala yasihu zuhud wa taqwa mal jahli, dan tidak sah disebut orang zuhud ya, yang tidak cinta dunia, dan orang takwa bisa disebut zuhud atau takwa bari bodoh. Tidak bisa. Orang yang bertakwa orang itu harus orang yang mengerti, nggak bisa orang bodoh. Saya sudah bertakwa, takwa di mana ya gue yang itu mana nu dilarang mana di perintah teh nyaho. Takwa teh eta. Zuhud itu meninggalkan dunia. Kos kumaha maksudna apa nya? Boy begitu saya sareng yang bodoh ini bodoh. Oh, kurang kudu zuhud aing mah. Geus teu boga mobil, teu boga motor, teu boga anak zuhud, teu cita dunia. Tapi mun batur naik motor hayang aman, teh eta teh ku bodoh teh. Meninggalkan dunia itu bukan begitu. Hate zuhud mah. Bukan tidak punya dunia, tapi tidak merasa memiliki. Merasa itu tuh titipan. Pergunakan sesuai yang dititipi. Eta zuhud mah. Jadi nggak bisa disebut zuhud. Orang bodoh karena nggak ngerti naon mana zuhud itu sebenarnya. Parakun parukan nggak boga naon gitu dulu. Itu boga naon teh hirup lah hidup di dunia. Bora-bora hirup pahe butuh duit. Itu hese. Minimalnya boga naon itu ulah ngarepukeun batur. Orang boga motor pandang ngarepukeun batur mah. Gawe itu kudu minjem. Nyari minjem kadang-kadang mahal gitu kan. Itu zuhud, yang tidak sah zuhud takwa bari jeung bodoh teu bisa. Orang zuhud orang bodoh nggak bisa disebut zuhud atau takwa. Syekhul Imam Al-Ajal Burhanuddin Sohibul Hidayah Syi'ran. Imam Burhanuddin, salah satu ulama, nyarios fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun. Fasadun kabirun, rusak berat. Seorang berilmu tapi mutahatik. Mutahatik teh henteu peduli kana ilmuna, jadi manfaatkeun. Alladzi la yubali ayyatahattaka wa yumazziqu sirrahu. Yang tidak ngurus kepada ilmu nanti dipakai punya karuhan dipagahkeun di sebarkeun deui ka batur gitu. Dipakai ge henteu. Eta bahaya besar. Bahaya besar. Wal alim al mutaatib, orang berilmu yang ngarusak karena ilmu teh ya alu khilafah syar'i minal af'al ar-radiyah. Yang berilmu tapi melakukan hal-hal yang sekecil agama eta hina. Berilmu ongkoh tapi melakukan hal-hal yang menurut agama itu hina. Itu bahaya orang seperti itu. La yubali ayaftadiha wa fas dan tidak peduli dicacat. Allah tuh peduli. Padahal berilmu, harusnya berilmu itu makin dekat kepada Allah. Lakukan hal-hal yang baik yang tidak menyalahi aturan agama. Iya mah berilmu ongkoh tapi nu dicegah ku agama dilakonan baik. Eta alimun mutahatikun, itu kerusakan yang berat. Seperti mana jelema anu berilmu tapi sombong. Itu termasuk. Itu kerusakan. Merendahkan orang yang bodoh, ngahinakeun jelema anu bodoh. Lain di pagahan kalah tidak ada. Mungkin jelema anu kos gitu ya. Orang berilmu tapi kelakuannya seperti kelakuan yang tidak berilmu, eta bahaya sebab nu berilmu mah rata-rata nanti punya pengikut. Nu hiji dua tah mah. Mun pagaweanna teu beres, dituturkeun ku batur. Maka bahaya. Kenapa saya jadi kiai molor boga duit loba aja. Tanggung jawabnya gede. Ada orang tuturkeun batur. Ketika orang salah, batu nyangkana bener bae ya itu mah berilmu gitu. Aku sih nyana nu boga ilmu nyana gitu. Bisa dituturkeun, mun dituturkeun mah leuheung eta dituturkeun mah. Bisa dituturkeun ku batur ya, punya pengikut banyak gitu ya. Mungkin nyana sasar nyasarkeun batur.
bahaya. Maka fasadun mu kabirun alimun mutahatikun. Kerusakan yang besar ketika seorang yang berilmu tapi kelakuannya tidak mencirikan sebagai orang yang berilmu. Nanti dirinya sasar dan dia menyesatkan orang lain karena dituturkan ku batur. Kalau sembarangan mengaji-ngaji instan, mendadak ustad misalkan, fatwa kieu kitu dengan sasar nyasarkeun batur. Akhirnya leuwih pohara leuwih parah ti eta rusakna mana akbaru minhu jahilun mutanassikun. Lebih berat lagi, lebih besar lagi kerusakannya daripada yang tadi. Jelema bodoh tapi rajin ibadah. Geus kos nu soleh bae. Mutabidun jadi ahli ibadah. Al-muqallid bi mu'taqidil jahil fi afali wa aqwali la yuraqu sihata basra. Teu nyaho eta teh salah panteu. Bener panteu ibadah teh. Rajin ibadah nama. Engkena nu kos kitu katampo aku batur hebat. Rajin sama kieu, padahal ibadah salah. Jadi naon engkena merasa diri sudah cukup. Sudah cukup, tidak perlu belajar, tidak perlu apa. Jadi na ibadahnya salah. Salah na ibadah. Itu disebut ibadah tuh salah. Salah, itu peduli. Kita lebih parah deh. Jadi jangan berilmu. Kita pakai ilmu. Parah. Lalu parah deh. Jangan bodoh kiai kan. Lalu parah deh. Kenapa ke orang bodoh yang menjadi ahli ibadah lebih berat kesalahannya daripada orang alim yang kelakuannya tidak mencirikan orang berilmu? Sebab lamun jelema alim mah sanajan pagaweana salah eta karena mah bener. Keyakinannya tetap benar. Meskipun apa yang dia laksanakan tidak sesuai dengan yang dia ketahui. Dengan makan ilmu. Tapi keyakinannya benar. Tapi jelema bodoh geus amalna salah, keyakinannya pasti salah. Oh nggak rasanya benar kok. Kadang orang berilmu meskipun dia melakukan kesalahan tetap dia ngerasanya salah. Karena dia punya ilmu, dia salah tetap ngerasanya salah. Maka cek Gus Durut ya, yang boleh dosa itu kiai. Karena kiai lah yang tahu caranya bagaimana tobat. Orang bodoh jangan salah, itu emang ucapan berat gitu. Tapi emang benar yang tahu cara tobat. Kan tobat dia pakai cara. Mun teu boga ilmu teu nyaho, gimana tobatna? Gitu. Orang yang berilmu meskipun kelakuannya salah, i'tikadnya tetap benar. Tapi kalau orang bodoh yang ahli ibadah, geus ibadahna salah kita sesuai atuh jeung pikir. Nyana yakin aja bener. Ini double aja nama kesalahan. Coba tak kori di pos itu. Karak ngaji 1 tahun atau ya mingguan ngaji na. Mun keur oonangan teh. Oh, aja bae. Doang ustaz. Seperti benar. Merasa benar sendiri. Itu turun ku batur. Yang salah, pelakuannya salah, iktikadnya pun salah. Karena merasa benar. Gitu. Kan jelema bodoh teh eta, jelema nu ngerasa benar. Ngerasa pintar gitu. Ngerasa geus pintar geus cukup. Eta mantap kenapa orang alim meskipun kelakuannya tidak sesuai dengan ilmunya tetap lebih baik daripada jelema bodoh nu kiai. Huma fitnatun fil alamin azimatun. 2 orang tersebut fitnah yang besar. 2 nage termasuk ujian fitnah anu pohara di alam semesta ieu. Kabukti lah, Pak. Loba kok. Loba nu berilmu tapi henteu make ilmuna loba. Nu bodoh kikiayan loba. Liman bihima fi dinihi yatamassaku. Bagi orang yang berpegangan kepada kedua orang tersebut berpatokan ka jelema 2 nu eta. Fitnah gede, kesesatan kana nu aya. Sebab nuturkeun, ieu sebab ieu mah pinter padahal kalakuanna salah. Loba nu tidak sesuai dengan ilmu, teu dimanfaatkeun. Nuturkeun si eta mah ahli ibadah padahal malah ibadah lagi teu beres. Ngan kikiayeun doang. Dituturkeun ku batur katempo. Ucapanana, pagaweanana, akhirnya kena dorun mudirun. Dia sendiri madarat dan membahayakan orang lain.
karena ulah eureun ngaji. Karena geus jadi kiai ulah eureun ngaji. Ada orang magahan niatan ngaji. Ngaji babarengan. Supaya kayak itu orang ngaji gitu. Kali ngaji mah ya salah-salah setik itu kan ngaji ya. Tadi ya dalam tahap belajar.